second voice. Paano naman kasi daw, sinagay mo, makapaliit na. Masay mo. Kaya, pinita ko ka. Dancer. Yes. Ayusin nyo yan kasi. Baby, ang sarap mo sa kalin. Maghawak-hawak ka pa dyan sa dibdib. Oh, shot! Version niya, in love version. Kaya, In love version. Ayaw na lang. Basta na lang. nakapokus yung ano mo, second voice mo, kaya galingan mo naman. Eh, wala pa, boy. Hindi na to ano, pagalingan na ata to. Hindi na to kanta-kanta lang. Ano na yan? Gagi ang lamig sa labas. Eh, galingan mo yung ending ay. Yung ending, baby. Yeah. Eh? Oh my. Next.